Hello, tuni video khat sem kit nate. Now, tuna hi tho kakai in, tokhom katun hon chu tuna kakai hon a, kajai papai hon tan. Kakai hon jong chu video kahin sem tapon, kahin vetsah tapon. Chunglang a ho ho hin na. Kona, lang ta kakai, suhna lang ta kakai hon a. Kai hon a, talang ta kahin kai kit hon a. Kajo hon ahin. Tua hi, lulai a thing ho kahin lhohpi ding. Tho kakai chai phat na thing lhohpi ding kati le lulai sunga chu. Acha cha alen um hen na. Ti dinga lhohpi ding kati le ama hin. Atha nung val jeng ahi. Dat thei mang lou he, dat thei mang pon jongle kahin lhohpi thotho ding ahi. Tuni beri in kipoh hia. Bu kaneh vava hon a kakilah tua achep hi. La kona kalhoh un ding. Lang robol lei langa lampi um in lang langa. Loi kanga poh dinga lang kalhoh doh un ding he. Lhoh pet nung vetsah mi. Tho kakai hon la kavetsah hon tapon, tua thing kalhoh pet ha. Kahin vetsah un ding he, kahin lhoh un ding he. Ana ve u te o. Thinglhang mi ki in kimanchahna thing, thinglhang lei bou he. Bal, kanu in bal tu hong don ta, kolbu hong keh ta, vetsah vinge. Eima lou kakap me chu, kolbu keh ta. Antunga kolbu keh sau sau ta. Le chang kitu lou lai. Lengthei kitu ding hin na. Lai. Lengthei keh. Isaac ke hi chai pa silsil ho hi. An neh kha ding. Tua hi kiva jep lai dan hi. An ve tau te to ning. La kona ho. Kan lhoh hon hi. A kona kan lhoh hon hin lai kaset hon ding. Tua hi kha ve kalhung tai. Tai lai khat kajam hin. Ama jong hon hin jam ding. Ana sei. Na kithing keu se he. An chua he len pen ni dan ta lang neo cha cha bo. Ka phone la kitah lou, ka phone chavai phone nam se. Ka phone nung duh tah lou chu. A jong a ding kati le lampi a lai chu man chu. Khop tho a. Khop tho ve ko. A lo kalhoh doh ni. Lu ka la ja kalhoh doh, lhoh pet video la tin la thei lou. Kan duh dah lou. Kan robol lei hi chu robol lei. Hu ya. Themkhat um e, kalhoh chai un tabang tan. Neo tin, lou vai mi hin, lou vai mi kia. An toh tai lou bol thei dang um. Tua hi, ai thing len ho. Cho hi sao val a kahin tan ding ken. Ai cho na. Mai kilim cho. Anan mu lou dem ni sa hon nang ta kala. Sao val a, cho hi kahin tan bo ding. Bo ni ni kahin su ding. Tan le kahin lhoh ding len thei val, sao thei val na. Gi. Neo chem. Kipat doh na. Na pu jou nau. Na sa khala. Pu da tang kita. He, ya vang se lo he chong. Kalu, kasam kaka nge le noi lang me kang ngap le. Achung lang kan vang a noi lang kang na ba dan. Dialect jat jat kijai jing. Ka den. Au, kal da de. Hai tan kit tau te, ken tan kit de he che to langa. Hai, ni bo kivat tai. Tan chai pa jing. Ka tan chai je. Ka tan chai kan put de je. Khim thing. Hi, lai pan lho lho ang ka tan sunga. Lho an de, lho chai pa an de tai. Lho chai te. Hu hu. A ki them tang khiang va. Na sam mong mong yang. Ha, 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 hi, hi. Ngen te ya. Hi. Hi. Thinglhang pa, malik pa, hing thing han put ni han na sam mong mong. Gollhang ho koi pon phai lai jin te. A kigollhang sa le vang vin. Upa hi vang a ha ma hin. Bel ni a kibe he te. Hai va. Vang a thingpun ho na sai. Thinglhang pa, thinglhang mi mong mong he. Chupa va. Thinglhang mi kia na. Thil hi put chu kiol mo lo chu. Thinglhang pa. Gollhang ho kon khat in phai lai jin te. Ba, bel ni kibe te ma hin. Mi na sa he. Ta ha bel thum be va re ta sa ma hin. Ka kal na hon ho he. Na sa the he. Chu keini kal na ho he. Manipur, Assam kiti ho hin na het lou lam u ba hi a. Sungphel kol, Galleng kol kiti ho, tu ta khat chen chu ka kal na hon ho he. Chi hon de tai je. Tai hon de tai. Pu hon nga chu go nga. Phone ho na. Koi da, koi da na. Ta chu ko helu pi na. Na ko bu dun helu ta na. Dang pi. Go ni ko ta na. Kipun pun kilian man tu ding. Kipu po po le. Lo be di. Pa ni. Ka dam poi ti ha. Ka chin ta ya. Bye bye. Bye bye.